Բարի լոյս, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ, կ'ողջունեմ ձեզ բոլորդ մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Բարի եկած էք Տիրոջը տան եւ ներկայութեան մէջ։ Ամէն, փառք իր սուրբ անուանը։ Ալիս քոյր, բարի եկած ես, վերադարձած ես հեռաւոր Միացեալ Նահանգներէն, բարի եկած ես եւ միացար մեզի, փառք իր սուրբ անուանը։ Հալելույա։ Սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ, որոնք մեզ կը հետեւիք, կ'ուզենք ձեզ ալ ողջունել։ Յատուկ մեր ողջունները, Նոր Կեանք, եկէք զօրաւոր ողջունով մը։ Տէրը ձեզ շատ օրհնէ, որ կը հետեւիք, կը կիսուիք եւ խօսքը կը տարածէք։ Փառք իր սուրբ անուանը։ Հալելույա։ Հալելույա։ Կ'ուզեմ կարդալ ձեզի, սիրելիներ, այս առտու Աւետարանս Մատթէոսի, 11-րդ գլխուն եւ 2-րդ համարէն սկսեալ քանի մը համարներ։ Matthew chapter 11 from verse 2. Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Յովհաննէս բանտին մէջ, երբ լսեց Քրիստոսի գործերը, իր աշակերտներէն երկուքը ղրկելով հարցուց անոր. «Դուն ա՞ն ես, որ գալու էր, թէ ուրիշի մը սպասենք»։ Յիսուս պատասխան տալով անոնց ըսաւ. «Գացէք, պատմեցէք Յովհաննէսին, ինչ որ կը լսէք ու կը տեսնէք։ Կոյրերը կը տեսնեն, կաղերը կը քալեն, բորոտները կը մաքրուին, խուլերը կը լսեն, մեռելները յարութիւն կ'առնեն ու աղքատներուն աւետարան կը քարոզուի։ Երանի անոր, որ իմ վրայովս չի գայթակղիր»։ Տէր, քու խօսքդ կենդանի է, Տէր, քու խօսքդ մեզ, Տէր, կը քաջալերէ, մեզ վեր կը բարձրացնէ, փառք ըլլայ խօսքիդ համար։ Խօսիր, ով Տէր, այս առտու ծառայիդ եւ մեր բոլորին։ Կ'ուզենք, Տէր, թարմ հաց քեզմէ, ով Տէր, երկնքէն։ Բաշխէ մեզի, մեր ամէն օրուայ հացը այսօր մեզի տուր, ով Տէր։ Մեր ականջները, Տէր, կը բանանք, մեր սրտերը, Տէր, կ'ուղղենք քեզի, մեր աչքերը քեզի կը նային եւ, Տէր, կը սպասենք, խօսիր եւ գործէ մեր մէջ։ Յիսուսի անունով։ Ամէն, հալելույա, փառք իր սուրբ անուանը։ Փառք իր սուրբ անուանը, հալելույա, հալելույա, հալելույա։ Հալելույա։ Այս անձնաւորութիւնը, որուն մասին կարդացի, գիտէք ով է, չէ՞։ Յովհաննէս Մկրտիչ։ Այս անձնաւորութիւնը այն անձն է, որ հին ուխտին եւ նոր ուխտին միջեւ գտնուող Աստուծոյ մարգարէն էր։ Ապրեցաւ հին ուխտի մէջ, բայց դիմաւորեց նոր ուխտը, Յիսուս Քրիստոսը եւ շնորհքը։ Եւ այս անձն է, որուն համար Հին Կտակարանի մէջ մարգարէութիւն եղած է։ Քոյրեր, եղբայրներ, այն ինչ որ հիմա կ'ըսեմ ձեզի, կատակ չէ։ Երբ կ'ըսեմ ձեզի, թէ անձ մըն է, որուն մասին Հին Կտակարանը մարգարէացաւ, ըսելով որ ահա իմ դեսպանս կը ղրկեմ, որպէսզի իմ ճամբաս պատրաստէ եւ բանայ։ Անիկա Եղիան է, կ'ըսէ, Եղիայի հոգիով պիտի գայ։ Եւ այս անձը, Յովհաննէս Մկրտիչը, երբ կը կարդանք իր կեանքը, չնայած որ երկար գլուխներ չկան, բայց այդ կարճ համարներուն մէջ կը տեսնեմ անոր սրբակեաց եւ բացառիկ նախանձախնդիր կեանքը։ Իր պատանեկութեան, երիտասարդութեան, կուսակրօն ճգնաւորի մը նման քաշուեցաւ անապատ։ Անապատը իրեն համար հոգեւոր դպրոց ընտրեց։ Հասկցաւ, թէ ինչ բանի համար Աստուած զինք կանչած է, որ հոս ըլլայ։ Գիտցաւ իր կոչումը եւ այն կոչումը, որ ինք Տէրոջ ներկայութեան մէջ առաւ, այն անձնաւորութիւնը, որ ճանչցաւ, թէ ինք այն մարգարէն է, որուն համար Հին Կտակարանի մէջ գրուած է, կոչումը հասկցաւ։ Այդ շրջանին իր ուշադրութիւնը իր կեանքը չէր։ Անապատը իր բնակարանը ըրաւ։ Ուղտի կաշին, որ այնքան կարծր է եւ այնքան փշաքաղող մորթ մըն է, իր վերարկուն եւ հագուստը ըրաւ։ Ինծի պէս այսօր փափուկ, բամպակէ շինուած շապիկ չէ հագած։ Իր ուտեստեղէնը ընտրեց վայրի մեղրը եւ մարախը։ Մարախը գիտէք ինչ է, չէ՞։ Grasshoppers։ Ես միայն տեսած եմ այդ կենդանիին ուտելը, գիտէք ո՞վ տեսած եմ։ Man vs. Wild, մէկը դիտած է, ժամանակին կու տար։ Այս անձը քրիստոնեայ հաւատացեալ մըն էր եւ կ'երթար, օրինակ, անտառի մը մէջ մէկ շաբաթ, որեւէ մէկ հետ ուտելիք չկայ, պիտի ապրի եւ պիտի survive ընէ, գոյատեւէ։ Եւ կը սորվեցնէր, թէ ինչպէս եթէ այս անապատի մէջ ինկար, պէտք է ապրիս։ Եւ եղաւ, որ այս մարախը տեսաւ եւ բռնեց, «Oh, that's my lunch», ըսաւ, գնաց բռնեց եւ սկսաւ ուտելու։ Միակ անձը, որ տեսեր եմ, ինքն է։ Յովհաննէս Մկրտիչին փառաւոր նախաճաշը, ճաշը, ընթրիքը մարախ էր։ Այդ մարդը մէկ շաբաթ կը մնար անտառներուն մէջ, անապատներուն մէջ, երկար տարիներ։ Այս անձը, ինչո՞ւ համար ասի կը նկարագրեմ, որպէսզի գիտնաք ով է Յովհաննէս Մկրտիչ։ Պարզ մէկը չէ։ Սովորական հաւատացեալ մը չէ։ Հասկցած էր իր կոչումը այս երկրի վրայ, ինչու համար Հայր Աստուած իր ծեր հայրը եւ մայրը որդիով յղացուց, որպէսզի այս երեխան ծնանի եւ աս անձը ըլլայ պատրաստողը Տէր Յիսուս Քրիստոսի գալուն, ճամբան պատրաստողը։ Երբ որ տարիքը եկաւ, իր առաքելութեանը սկսաւ։ Երկար տարիներ անապատին մէջ, Աստուծոյ ներկայութեան մէջ կանգնեցաւ, կեցաւ եւ մինչեւ այն օրը հասաւ եւ սկսաւ իր առաքելութիւնը, սկսաւ քարոզելու։ Եւ շուտով իր առաքելութիւնը սկսաւ տարածուելու, յաջողութիւնը սկսաւ գտնելու։ Այնպէս որ շատերը սկսան իր քովը գալ Յորդանանը եւ սկսան մկրտուիլ։ Այդ եկողներէն, սովորական ժողովուրդներէն շատեր մկրտուեցան։ Կը կարդանք, որ զինուորներ եկան իրեն, կը կարդանք, որ փարիսեցիները, դպիրները, օրինաց վարդապետները եկան, եւ կը տեսնենք տարբեր դասակարգերէ մարդիկ եկան։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ կը տեսնէին Յովհաննէս Մկրտիչին վրայ Աստուծոյ ներկայութիւնն ու հոգին։ Իր առաքելութիւնը հիանալի կերպով սկսաւ տարածուելու։ Եւ սկսաւ պատրաստելու ժողովուրդը, մինչեւ որ Մեսիան եկաւ։ Եւ այն օրը, որ Յիսուս եկաւ եւ Յորդանանի մէջ ոտքերը թաթխեց, մտաւ երթալու իր քովը, տեսաւ Աստուծոյ հոգին անոր վրայ կ'իջնէ, ճանչցաւ զինքը։ Գիտէք, եղաւ այն մարգարէն, որ հրեայ ժողովուրդին դարաւոր սպասումին, Մեսիային սպասումին մատնանշողը ըլլար։ Պիտի գար եւ ժողովուրդին պիտի ըսէր. «Ահա Աստուծոյ գառը, որ այս աշխարհի մեղքը կը վերցնէ»։ Եղաւ այն անձը, որ մատնանշեց, թէ ահա այս անձն է, որ աշխարհի մեղքը պիտի վերցնէ։ Եւ եղաւ այն անձը, որ այդ Մեսիան մկրտէ։ Գիտէք, ասիկա իր առաքելութեան գագաթնակէտն էր։ Ամենէն մեծ բանն էր, որ իրեն համար կը նկատուէր որպէս Աստուծոյ մարգարէն եւ Աստուծոյ ծառան երկրի վրայ կը գործէր եւ կը ծառայէր։ Մարդիկ կը մկրտէր տասնեակ եւ հարիւրաւոր։ Եւ իր, ըսեմ, իր հոգեւոր տեսիլքին եւ կոչումին գագաթնակէտն էր, երբ առիթը բացուեցաւ, որ թագաւորին հետ հանդիպի, դարձաւ եւ իրեն ըսաւ. «Արժան չէ, որ քու եղբօրդ կինը քեզի որպէս կին առնես»։ Այս խօսքը իր կեանքին ամբողջ ընթացքը փոխեց։ Բայց թէ Յովհաննէս Մկրտիչ վախցա՞ւ այդ խօսքը ըսելու։ Երբ որ ժողովուրդ եկաւ, իրենց պատուէր տուաւ։ Երբ որ զինուորներ եկան, որոնք կրնային զինք ձերբակալել, ըսաւ որ ձեր թոշակով բաւականացէք։ Այլ խօսքով, չըլլայ որ կաշառք առնէք։ Երբ որ փարիսեցիները, դպիրները, սադուկեցիները եկաւ, ըսաւ. «Իժերու ծնունդներ, ո՞վ ձեզի իմացուց որ գալու բարկութենէն փախչիք։ Ուրեմն արժանաւոր պտուղ բերէք եւ մի ըսէք թէ մենք մեր Աբրահամը, մենք Աբրահամի որդիներն ենք, քանզի Աստուած կարող է այս քարերէն Աբրահամի որդիներ հանելու»։ Ուստի հիմա, ըսաւ, կացինը արմատին քովն է, այն որ պտուղ կը բերէ, պիտի առնուի եւ ամբարը դրուի, եւ այն որ պտուղ պիտի չի բերէ, պիտի կրակէ ծուծումբի մէջ նետուի։ Երբեք չվախցաւ ճշմարտութիւնը ըսելու։ Բան մը կը խօսի՞ ասիկա ինծի եւ քեզի։ Երբեք զիջում չըրաւ ճշմարտութիւնը ըսելու, նոյնիսկ թագաւորին առջեւ ելաւ եւ ըսաւ. «Ըրածդ մեղք է, ըրածդ սխալ է»։ Եւ ձերբակալուեցաւ եւ բանտը դրուեցաւ։ Այս մեծ անձին առաքելութիւնը մէկ անգամ ընդմիշտ կեցաւ։ Կ'ուզեմ երթանք 2000 տարիներ առաջ եւ կ'ուզեմ որ իր հագուստը հագուիս, ոտքերդ իր կօշիկին մէջ դնես։ Ամէն բան իրականացած է, այն բանին համար որ տարիներ պատրաստուած եմ, իրականացաւ եւ ես այսօր եղայ այն անձը, որ կը մատնանշեմ եւ ժողովուրդը դէպի Քրիստոսի կ'առաջնորդեմ եւ յանկարծ կը ձերբակալուիմ եւ ամէն ինչ կը կանգնի եւ կը դադրի։ Կ'ուզեմ Յովհաննէս Մկրտիչին հագուստը հագուիս։ Ի՞նչ կը զգաս։ Ըսէ ինծի, անկեղծ կերպով քու սրտիդ մէջ, երբ ամէն ինչը հիանալի եւ կատարեալ վիճակի մէջ է, եւ ամէն բան ձեռից կու տաս րոպէի մը մէջ։ Րոպէի մը մէջ։ Գիտէք, սիրելիներ, երբեմն արդարութեամբ ապրուած կեանքը այսպէս անարդարութիւն կը հանդիպի։ Այս աշխարհի մէջ կ'ապրիս։ Այս ապականած մտածելակերպը որդեգրող ժողովուրդի մէջ կ'ապրիս։ Նոյնիսկ արդարութեամբ եւ սրբութեամբ ապրիս, պիտի ըլլայ օրեր, որոնք անարդարութիւնը քեզի պիտի հանդիպի։ Եթէ Յովհաննէս Մկրտիչին հանդիպեցաւ, ինծի հանդիպիլը երբեք օտար բան մը չէ։ Անոր համար Յովհաննէս իր երկու աշակերտները կանչեց։ Գիտէք, ես այդպէս կը խորհիմ, սա խօսքի մէջ չէ գրուած, բայց իր աշակերտներուն ուղարկելէն այնպէս մը կը հասկնամ, որ, գիտէք, Յովհաննէս Մկրտիչ եւ Յիսուս cousin էին, հա՞։ Յովհաննէս Մկրտիչ իր երկու աշակերտները ղրկեց Յիսուսի եւ ըսաւ. «Դուն ա՞յն ես, որ պիտի գայիր, թէ ոչ ուրիշին սպասենք»։ Այսինքն, եթէ դուն ես, ով Մեսիա, ես բանտին մէջն եմ։ Եկուր եւ ինծի օգնէ։ Եկուր եւ ինծի դուրս հանէ։ Դուն Մեսիան ես, Աստուծոյ որդին ես, ամէն բան կրնաս ընել։ Ես կը կարծեմ, թէ Յովհաննէս կ'ակնկալէր, որ Յիսուս միջամտէ իր բանտարկութեան, որովհետեւ ոչ մէկ մարգարէ, ոչ մէկ մարդ, նոյնիսկ դուն, քու համեստ, նոյնիսկ ես իմ համեստ քրիստոնէական կեանքով, չենք ակնկալեր, որ մեր կեանքը նման աւարտ մը եւ վախճան մը ունենայ։ Եւ չենք փափաքիր ալ, անկեղծ ըլլալու համար։ Չենք փափաքիր։ Տէր, եթէ դուն ես Մեսիան, եկուր եւ ինծի ազատէ։ Յիսուս շատ հետաքրքրական պատասխան մը տուաւ իրեն։ Ընդհանրապէս Յիսուսի պատասխանները direct չեն, այն direct է, բայց մէջը ունի թագաւորութեան խորհուրդը։ Գացէք եւ Յովհաննէսին ըսէք. կոյրերը կը տեսնեն, խուլերը կը լսեն, կաղերը կը քալեն, հիւանդները կը բժշկուին, մեռելները յարութիւն կ'առնեն, երբ թագաւորութեան խօսքը աղքատներուն կը քարոզուի, վերջին խօսքը. «Երանի անոր, որ իմ վրայովս չի գայթակղիր»։ Շատ ծանր խօսք է։ Գիտէք, ես հաւատքիս մէջ երեխայ էի, այս նիւթի մասին քարոզներ կը լսէի, քարոզիչներ կը քարոզէին։ Եւ կ'ելլէին այս վերջին նախադասութիւնը այլաբանական, հոգեւոր իմաստներով կը բացատրէին, ըսելով, որ չէ, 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 Յովհաննէս երբեք, երբեք, երբեք չկասկածեցաւ, չընկճուեցաւ, չտկարացաւ, ոչ ալ գայթակղեցաւ Յիսուսի մասին։ Եղբայրներ, քոյրեր, երբ որ հատուածը կը կարդաք, բոլոր context-ը կը կարդաք, հատուածը կը կարդաք, եւ Յիսուսին խօսքը կը տեսնէք, եւ երբ որ Յիսուս պատասխան կը ղրկէ Յովհաննէսին, ըսելով, որ այս, այս, այս բաները բոլորը կ'ըլլան, երանի անոր, որ զիս իմ վրայով չի գայթակղիր, գիտես, որ անիկա Յովհաննէսին ուղղուած է։ Յովհաննէս տկարացաւ։ Այո։ Ինչո՞ւ գիտէք։ Մարդ էր։ Ինծի պէս, քեզի պէս մարդ էր։ Մէկ հատ ինքզինքը չօշափէ, տես, մարդ էր, չէ՞։ Քեզի պէս, ինծի պէս մարդ էր Յովհաննէս։ Այո, իջաւ, այո, իր հաւատքին մէջ կամ իր վիճակին մէջ, թերեւս յուսահատութեան մէջ, թերեւս ընկճուածութեան մէջ, թերեւս ճնշումները սկսան իր վրայ, որովհետեւ այսպիսի անձ մը բանտարկել կը նշանակէ սպաննել։ Երբեք չէր ուզեր, որ ինքը բանտին մէջ ըլլայ, որովհետեւ դուրս պիտի ելլէր եւ պիտի շարունակէր իր առաքելութիւնը, եւ Հերովդէս եւ Հերովդիա անոր պատճառով ինքը բանտի մէջ են։ Ի՞նչ պատճառով։ Որովհետեւ հոն մեղք կը գործուի եւ ինքը այդ մեղքը address ըրաւ իրենց։ Այսչափ անարդար է այս աշխարհը, այո։ Կրնայ ըլլալ, որ օր մը դուն ճշմարտութիւնը ըսես քու մենեջերիդ, եւ մենեջերդ քեզի ուրբաթ օրը գայ եւ ըսէ, որ գործէն դուրս ես։ Այո։ Այո։ Մի զարմանար երբեք։ Կամ շրջանակի մը մէջ ես, եւ շրջանակը գայ եւ քեզի ըսէ, այլեւս լքէ մեզի։ Այո։ Այս աշխարհը անարդարութեան վրայ հիմնուած է։ Եւ եթէ արդարութիւնով կը քալես, քեզի ըսեմ, կրնայ հանդիպիլ անարդարութիւն քեզի։ Այո։ Յիսուս դարձաւ եւ ըսաւ իրեն. «Երանի անոր, որ իմ վրայով չի գայթակղիր»։ Եթէ այս խօսքը առնենք եւ Յիսուս հոստեղը իր պատգամը վերջացուցած ըլլար, բոլորս ալ պիտի ըսէինք. «Բրաւօ Յիսուս, բրաւօ Յիսուս»։ Երբեք չզլացար ճշմարտութիւնը ըսելու, պէտք եղածը Յովհաննէսին ղրկեցիր, message-ը ղրկեցիր եւ ճշմարտութիւնը խօսեցար, ապրիս քեզի։ Բայց իմ մէջս տակաւին պակաս բան մը կը մնար։ Որովհետեւ երբ որ շարունակութիւնը կը կարդաս, պատմութիւնը կը փոխուի։ Լման պատմութիւնը կը փոխուի։ Այսօր ձեզի Տէրոջմէն, Տէրոջմէն մեծագոյն քաջալերութիւնը, որ երբեք կեանքիդ մէջ չես լսած։ Այսօր Տէրոջը խօսքը քեզի երկնային մեծագոյն քաջալերութիւնն է։ Յիսուս Յովհաննէսին այնպիսի քաջալերական խօսք մը, այնպիսի քաջալերական նկարագրութիւն մը ըրաւ իր շուրջը գտնուողներուն, առաքեալներուն, աշակերտներուն եւ բոլոր անոնք, որոնք երբեք, երբեք Յովհաննէս չէր լսած։ Եւ նոյն այդ քաջալերական խօսքը այսօր քեզի է։ Եթէ դուն այսօր հոս ես, լաւ գիտցիր, որ ամէն անգամ որ եւ որ Տէրոջը ներկայութեան մէջ կ'ըլլաս, Աստուած քեզի բաժին ունի։ Եւ ամէն անգամ որ կը բացակայիս, այդ պատառը կը կորսնցնես։ Եւ այդ բաժինը կը կորսնցնես։ Գիտէ՞ք ինչու համար ասիկա կ'ըսեմ, որովհետեւ շատ մը մեծ համոզում ունիմ սրտիս մէջ, որ վերջերս քրիստոնեայ հաւատացեալներու մեծամասնութիւնը իրենց հոգեւոր սնունդը, իրենց հոգեւոր օրհնութիւնը Տէրոջը հետ հաղորդակցութենէն չեն առներ։ Այնքան նուազած է եւ այնքան պակսած է, անոր համար շաբաթներ ձեզի անոր մասին խօսեցայ։ Տէրոջը հայելիին մասին, Աստուծոյ փառքը։ Գոնէ եթէ այդպիսի կացութեան մէջ ես, եկեղեցին մեծագոյն երկրորդ ալտերնատիվն է, որ դուն կարենաս հոգեւորապէս ոտքի կենալ։ Չեմ ըսեր առաջինն է եւ չեմ ըսեր բաւարար է, բայց նուազագոյնը, լաւագոյնն է, եթէ չես կրնար ընել։ Եւ Յիսուս սկսաւ խօսելու։ Երբ անոնք գացին, Յիսուս սկսաւ ժողովուրդին ըսել Յովհաննէսին համար. «Ի՞նչ տեսնելու ելաք անապատին մէջ։ Եղէ՞գ մը հովէն շարժուած։ Հապա ի՞նչ տեսնելու ելաք։ Փափուկ հանդերձներ հագած մա՞րդ մը, ինծի նման։ Ահա փափուկ հանդերձներ հագնողները թագաւորներուն տուներն են, կամ Նոր Կեանք եկեղեցիին մէջն են, կը քարոզէ ձեզի։ Ի՞նչ տեսնելու ելաք»։ Եւ Յիսուս կը սկսի գովասանքի խօսքերը, քաջալերութեան խօսքերը։ Քեզի ըսեմ, առաջին մտածումը, որ կ'ուզեմ ըսել, եթէ դուն նման կացութեան մէջ ես, եթէ պատահած է, որ հիմա այս օրերուն մէջ, այս վիճակին մէջն ես, շատ լաւ սկսար, շատ մեծ համոզումներ ունէիր, աղուոր տեսիլքներ ունէիր, աղուոր երազանքներ ունէիր, բայց հիմա նոյնը չէ, կարծես տեղ մը եկած է, որ կտրուելու վրայ է։ Բան մը կայ, որ չ'աշխատիր, բան մը կայ, որ դադրած է, յոգնած ես այլեւս, սպառած ես, կ'աղօթես եւ պատասխան չես ստանար։ Գիտէք, Յովհաննէս Մկրտիչ, իմ կարծիքովս, որքան աղօթեց երկինքի Աստուծոյն, ով Տէր ինծի ազատէ այս բանտէն, ով Տէր ինծի դուրս հանէ այս շղթաներէն, ազատագրէ ինծի։ Գիտէք որքան լսուեցաւ աղօթքը։ Այդ աղօթքը ոչ, չի լսուեցաւ։ Թերեւս դուն ալ նոյն կացութեան մէջ ես։ Տէրը կ'ուզէ քեզի քաջալերել։ Առաջին մտածումը, որ կ'ուզեմ ըսել, թերեւս դուն ինքզինքդ շատ ցած կը զգաս, վատ կը զգաս։ Յովհաննէս Մկրտիչ կը խորհիմ թէ ինքզինքին երբ կը բաղդատէր իր առաքելութիւնը, այն ժողովուրդը, որ իր շուրջն էր, թագաւորութիւնը կը քարոզէր, եւ երբ որ հիմա կը նայէր ինքզինքին, կ'ըսէր. «Վաու, որքան կորսնցուցած եմ, ինչ բաներ կան կտրուած են»։ Յիսուս դարձաւ Յովհաննէսին եւ հիմա ալ քեզի կ'ըսէ. «Դուն շատ աւելի լաւ ես, քան կը կարծես։ Դուն անձնապէս շատ աւելի լաւ ես, քան թէ կը կարծես որ ես, որովհետեւ այդ պայմանները եւ այդ պարագաները, որ հիմա շրջապատած են, կրնան ըլլալ քեզ այնքան վար քաշեցին եւ այնքան տրտմեցուցին, որ այլեւս դուն քու անձիդ նկատմամբ քու համարումդ սկսար կորսնցնելու։ Բանտին մէջն ես, շղթաները ձեռքերուդ, երկաթէ պարերը շուրջդ, քառակուսի փոքր տեղ մը ունիս, ոչ կրնաս դուրս ելլել, ոչ կրնաս բան մը ընել, կարծես բանտի մէջ ես։ Թերեւս մեզմէ իւրաքանչիւրը ֆիզիքական բանտի մէջ չենք, բայց հոգեւոր բանտի մէջ ենք։ Կեանքիդ պայմանները մէկ անգամ ընդմիշտ փոխուեցաւ եւ կը զարմանաս, թէ ինչու այսպէս եղաւ։ Ի՞նչ է պատճառը։ Եւ կը սկսիս քու անձիդ նկատմամբ վատ աչքով նայելու. «Արդեօք ե՞ս եմ, արդեօք ես էի պատճառը, ի՞նչ ըրի ես, ինչո՞ւ համար այս բոլորը եղան»։ Քիչ առաջ ըսի, քու շատ անգամ սրբութեանդ ապրած կեանքը, արդարութեան ապրած կեանքդ անարդարութեան կը հանդիպի, ասիկա կ'ուզեմ ըսել։ Եւ գիտէք, Յիսուս կը դառնայ եւ կ'ըսէ քեզի եւ իւրաքանչիւրիս. «Դուն աւելի լաւ ես, քան կը կարծես»։ Սիրելիներ, Յովհաննէս որքան ալ առաքելութեան մէջ լաւագոյնը կ'ընէր, լաւագոյնը կ'ընէր, օրը եկաւ, որ ամէն բան իր ձեռքէն առնուեցաւ։ Ամէն բան իր ձեռքէն առնուեցաւ։ Հիմա ժողովուրդը սկսաւ մտածելու, թէ Յովհաննէս մարգարէ էր։ Յովհաննէս մարգարէ էր։ Այն մարգարէն էր, որ Հին Կտակարանին մէջ մարգարէն իրեն համար մարգարէացաւ։ Նայեցէք Յիսուս ինչ կ'ըսէ։ Ահա կ'ըսէ, փափուկ հանդերձներ հագած մարդ մը, ահա փափուկ հանդերձներ հագնողները թագաւորներուն տուներն են։ Հապա ի՞նչ տեսնելու ելաք, մարգարէ՞։ Ի՞նչ տեսնելու ելաք, մարգարէ՞։ Նայեցէք Յիսուսին քաջալերական խօսքը։ Այո, կ'ըսեմ ձեզի, մարգարէէ մըն ալ աւելի։ Ի՞նչ տեսնելու ելաւ Տէրը այսօր մեր մէջը, քու կեանքիդ մէջ, իմ կեանքիս մէջ, ինկած հաւատացեալ մը, ինկած զաւակ մը, ձեզի կ'ըսեմ, ինկածէն աւելի կանգնած, հաստատուած եւ ամուր կեցած քրիստոնեայ հաւատացեալը կը տեսնէ այսօր Տէրը։ Դուն քու աչքովդ դուն քեզի կը տեսնես, որ ինկած ես, կորսնցուցած ես, ամէն բան ձեռքից տուած ես, Աստուած քեզ կը տեսնէ քու լաւագոյն պատկերովդ։ Իր պատկերացումը քեզի նկատմամբ երբեք չէ նկարած, երբեք ֆոթօ չէ առած, երբ որ դուն ամենէն վարն էիր, ինկած էիր, ինչ որ կրնայ ըլլալ հիմա ես, կորսնցուցած ես, դժուարութեան մէջ ես, կ'ուզես չես կրնար ընել, ամէն բան ձեռքէդ գացած է, կը նայիս ինքզինքիդ եւ ոչ մէկ գործնական բան մը ունիս, ոչ մէկ արդիւնք կայ, ինքզինքիդ շատ անգամ կ'ըսես, «I'm useless»։ Երբ որ այդ պարագային մէջն ես, Յիսուս քամերան կը պահէ։ Բայց երբ որ էիր հոգեւոր կեանքիդ գագաթնակէտին ամենէն բարձր տեղը, մէկ հատ առաւ եւ նկարեց քեզի եւ անիկա save ըրաւ իր մտքին մէջ, որպէսզի ամէն անգամ քեզ այդպէս տեսնէ։ Դուն աւելի լաւ ես, քան կը կարծես։ Սա Տէրոջը խօսքն է քեզի։ Դարձիր քու անձիդ հռչակէ։ Ըսէ, ես աւելի լաւ եմ, քան կը կարծեմ։ Որովհետեւ այս խօսքը ըսողը եղբայր Նազոն չէ, Մարալ քոյրը չէ, Արաքսի քոյրը չէ, այս խօսքը ըսող ո՞վ է։ Յիսուս Քրիստոս։ Մարգարէ մը ելաք տեսնելու։ Մարգարէ մը ելաք տեսնելու։ Ոչ, մարգարէէ աւելի մէկը տեսնելու ելաք։ Եւ Յիսուս քեզի այդպէս կը տեսնէ։ Քրիստոնեայ մը տեսնելու եկաւ Յիսուս քու մէջդ, հաւատացեալ մը տեսնելու եկաւ, ոչ, աւելին տեսնելու եկաւ, եւ որովհետեւ դուն աւելին ես։ Յիսուս այսպէս կը քաջալերէ։ Սա մեծագոյն քաջալերական խօսքը կրնայ ըլլալ, ըլլայ Յովհաննէսին, ըլլայ այսօր ինծի։ Եւ վստահ եմ քեզի ալ։ Ամէն։ Ամէն։ Եւ երկրորդ կարեւոր քաջալերական խօսքը, որ կ'ուզեմ ըսել քեզի, որ Յիսուս երբ որ այս խօսքը ըսաւ, անկէ ետք շարունակեց եւ ըսաւ. «Ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, կիներէն ծնածներուն մէջ Յովհաննէս Մկրտիչէն մեծը ելած չէ»։ Երկրորդ մտածումը, որ կ'ուզեմ այս խօսքին մէջէն ձեզի փոխանցել. դուն շատ եւ շատ եւ շատ կարեւոր մէկն ես եւ անփոխարինելի։ Նորէն ըսեմ, դուն շատ, շատ կարեւոր մէկն ես եւ անփոխարինելի մէկն ես։ Այսինքն, Աստուած երբեք քեզ մէկդի ձգելով ուրիշը չբերեր։ Դուն իրեն համար ամենէն կարեւոր անձն ես, որովհետեւ ինք երբ քեզ շինեց, դուն Չինաստանի շինած օթոներէն մէկ հատին նման չես, կամ խաղալիքներէն մէկ հատին նման չես, որ կաղապարը կը շինեն եւ հարիւր հազարաւոր հատ նոյն գործիքէն կ'ելլէ, դուն անանկ չես։ Գիտե՞ս դուն ինչպէս ես։ Երբ որ դեռ տակաւին հայրդ եւ մայրդ իրարու չէին հանդիպած եւ դուն դեռ մօրդ որովայնին մէջ չէիր ցանուած, Աստուած նստաւ եւ մատիտը եւ բանը առաւ, աւելի շիտակը, brush-ը առաւ եւ սկսաւ գծագրելու։ Գծեց ձեռքդ, գիտէք, անդամներու գիրքը կայ, Սաղմոսին մէջ կ'ըսէ, անդամներուն գիրքին մէջ զիս դրիր, կ'ըսէ։ Ձեռքդ գծագրեց, ձեռքերուն մէջ դրաւ եւ անունը վրան գրեց Միրնա Քրճալեան։ Վերջը ոտքդ գծեց եւ դրաւ եւ վերջը ըսաւ Ժորժեթ Տեքերմենճեան։ Սի Ժորժեթին ոտքն է։ եւ այսպէս ամէն մեր անդամները գծագրեց։ Այն օրը, որ մայրդ եւ հայրդ իրարու հանդիպեցան, ամուսնացան եւ այդ սերմը հոն եկաւ, անոնք բոլորը առաւ, քով քովի շարեց, design ըրաւ եւ ըսաւ. «Ասիկա դուն ես»։ Շինելէն վերջ կաղապարը, կաղապարը, որ քեզի շինեց, առաւ, մուրճը առաւ, կտրեց, թափեց, ըսաւ որ հալոցի մէջ նետեցէք, մէկ հատ եւս չկայ քեզի պէս։ Մէկ հատ ես։ Մէկ հատ ես։ Եւ Աստուած քեզմէ վազ չ'անցնիր։ Գիտէք, երբ որ Ադամ եւ Եւան, գիտէք, մեղք գործեցին Եդեմի պարտէզին մէջ։ Գիտէք, կրնար շատ դիւրին Աստուած ըսէր, որ սա երկու հատը վերցնեմ աս աշխարհէն, մէկ հատ նորէն, երկու հոգի նորէն ստեղծեմ եւ նորէն սկսիմ։ Այդպէս չըրաւ։ Ապա Ադամ եւ Եւային կ'ըսէ, կենդանի մը մորթեց եւ անոնց զգեստովը անոնց ծածկոց դրաւ, եւ Աստուած սկսաւ գործելու Ադամ եւ Եւային։ Սկսաւ զանոնք վերաշինելու, զանոնք վերահաստատելու, զանոնք վերակենդանացնելու, այն ինչ որ քու կեանքիդ մէջ կը կտրուի, կը փշրուի, վար կը ձգուի, Աստուած անոր համար քեզ մէկդի չի թափեր։ Ընդհակառակը, կ'առնէ քեզի եւ կը տեսնէ ինչ կտրուած է, անոնք կը սկսի վերաշինելու։ Վերջերս շատ հետաքրքրական, այսպէս, joke էր, ինչ էր, չեմ գիտեր։ Եկեղեցի անդամներէն մէկը կու գայ հովիւին, կ'ըսէ. «Հովիւ, կ'ըսէ, Ադամ եւ Եւան, որ Եդեմի պարտէզին մէջն էին, պտուղը կերան եւ մենք այսչափ այս օրերուն մեղանչական մարմնի մէջ, ապականած աշխարհի մէջ կ'ապրինք։ Լաւ չէ՞ր ըլլար, կ'ըսէ, որ Ադամ եւ Եւան չինացի ըլլային»։ Փասթորը կ'ըսէ. «Ինչո՞ւ համար»։ Կ'ըսէ. «Խնձոր ուտելու օձը կ'ուտէին, մենք ալ այսօր խնդիր մը չէինք ունենար»։ Պտուղ ուտելու օձ կ'ուտէին, մենք ալ այսօր ազատ անկախ Եդեմի պարտէզին մէջ կ'ըլլայինք։ Գիտէք, սիրելիներ, Աստուած չինացի զոյգ մը չի ստեղծեց։ Ադամ Եւային վրայ աշխատեցաւ եւ այն ինչ որ կորսնցուցին, այն ինչ որ ինկաւ իրենց կեանքին մէջ, եւ այդ ժառանգական, մեղանչական մարմինը, որ այսօր դուն եւ ես ժառանգեցինք իրենցմէ, մինչեւ այսօր Յիսուս Քրիստոս տակաւին կը շարունակէ վերաշինելու։ Եւ խաչին վրայ վերջնականօրէն ամէն բան կատարեց, որպէսզի երբեք դուն չզգաս, որ դուն useless ես, անգործածելի ես, անպիտան ես, կարիքը չկայ քու կեանքիդ, քու ներկայութեանդ աս աշխարհին վրայ։ Դուն շատ կարեւոր ես իրեն համար։ Անոր համար կ'ըսաւ. «Կիներուն ծնածներուն մէջ Յովհաննէս Մկրտիչէն աւելի մեծ չկայ»։ Քեզի ըսեմ, Աստուած նոյն խօսքը այսօր քեզի կ'ըսէ. «Երկրի վրայ ծնածներուն մէջ դուն, Մարալ Քիւրիւմեան, քեզի նման մէկ հատ եւս չկայ»։ Յատուկ էք, ամէն մէկդ, կրնամ իւրաքանչիւրնիդ անունները մէկ-մէկ յիշել, բայց կէս ժամ մը, մէկ ժամ մը կ'առնէ։ Անոր համար ներողամիտ եղէք, միայն երբեմն մէկ-երկու օրինակ կ'առնեմ։ Դուն իրեն համար շատ կարեւոր ես։ Քեզի, դուն իրեն համար շատ կարեւոր ես։ Տարիներ առաջ, երբ անձ մը իր մեքենայով կը ճամբորդէր եւ յանկարծ ինքնաշարժը, մոթորը կ'աւրուի, բան մը կ'ըլլայ եւ ինքնաշարժը կը կենայ։ Եւ ինքը, այսպէս ըսեմ, ամայի ճամբու վրայ է։ Եւ մարդը կ'ելլէ եւ կը սպասէ, եւ կը սպասէ, եւ կը սպասէ, եւ յանկարծ կը տեսնէ հեռուէն օթօ մը, որ կու գայ, յոյս կ'ունենայ։ Կ'ըսէ. «Հա, թերեւս այս մարդը»։ Եւ երբ որ կը մօտենայ օթոն եւ քովէն կ'անցնի, կը տեսնէ շատ luxury limousine օթօ մըն է։ Հաւանաբար մէջը միլիոներ կամ բիլիոներ մէկն է։ Եւ կ'անցնի եւ կ'երթայ։ Կը նայի, ուրիշը չկայ։ Այս օթոն կ'անցնի, կ'երթայ եւ յանկարծ քիչ ետք կը տեսնէ, որ այդ օթոյին ետեւի ճերմակ լոյսերը կը վառին, reverse-ի, եւ ետեւ կու գայ։ Եւ իր քովը կը կենայ։ Եւ այդ օթոյին դուռը կը բացուի, վարիչը դուռը կը բանայ եւ մէկը կ'իջնէ, Մարդը կը նայի, ասիկա միլիոներ չէ, հաւանաբար բիլիոներ է։ Լիմոզինի մէջ կ'իջնէ, կու գայ եւ իրեն կը հարցնէ, կ'ըսէ. «Ի՞նչ է»։ Կ'ըսէ. «Չեմ գիտեր, օթոս կեցաւ մէկէն, չ'աշխատիր»։ Կ'ըսէ. «Կափարիչը բաց», կ'ըսէ։ Կափարիչը կը բանայ, կ'ըսէ. «Մէջը մնացիր», կ'ըսէ։ Եւ մէկ վայրկեան վերջ կ'ըսէ. «Մէկ հատ նորէն աշխատցուր»։ Կ'աշխատցնէ եւ մոթոն կ'աշխատի։ Աս մարդը չի հաւատար, դուրս կ'ելլէ, կու գայ քովը։ Կ'ըսէ. «Ի՞նչ ըրիր, ինչպէ՞ս եղաւ»։ Կ'ըսէ. «Քու օթոդ Ֆորտ է», կ'ըսէ, «եւ իմ անունս Հենրի Ֆորտ է։ Այս օթոն շինողը եւ հնարողը ես եմ»։ Մեսեջը հասա՞ւ։ Քեզի ո՞վ է շինողը։ Հենրի Ֆորդը չէ։ Հենրի Ֆորդը չէ։ Յիսուս Քրիստոսն է։ Եւ քեզ շինելը ինքը գիտէ։ Երբեք քեզմէ վազ չ'անցնիր, երբեք դուն իրեն համար իր հաշիւներէն դուրս չես։ Ալէլուիա։ Այսպիսի Տէր մը ունիս։ Բանտի մէջն ես ներկայիս, դժուարութեան մէջ ես, նեղութիւնները վրադ է, դուն շատ կարեւոր ես իրեն համար։ Անփոխարինելի ես իրեն համար։ Եւ երրորդ եւ վերջին մտածումը, որ կ'ուզեմ ըսել, Յովհաննէս Մկրտիչին, Յովհաննու Աւետարանին մէջ, եթէ տեղը գտայ։ Յովհաննու Աւետարանին 3-րդ գլխուն մէջ եւ 30-րդ համարը այսպէս կ'ըսէ։ Ասիկա խօսողը Յովհաննէս Մկրտիչն է։ «Անիկա պէտք է մեծնայ, բայց ես պզտիկնամ։ Անիկա պէտք է մեծնայ, բայց ես պիտի պզտիկնամ»։ Հիմա պիտի ըսես, որ ասոր մէջ ո՞ւր է քաջալերական խօսքը։ Նորէն մեզի իջեցուցիր, նորէն ով Տէր մեզի վար կը ձգես, պէտք է մենք վար իջնանք եւ այլն, նորէն անոր մասին կը խօսի։ Ձեզի շատ կարեւոր խորհուրդ մը կ'ուզեմ տալ, սիրելիներ, այս ուղղութեամբ։ Երբ որ շատ անգամ մեր կեանքի մէջ բաներ կան, որ կը սկսին պակսելու, նուազելու, մենք կը կարծենք, որ անիկա մեզի համար պարտութիւն է, եւ մենք կը կարծենք, որ անիկա մենք կը սկսանք կորսնցնելու այն մեր պարագային վրայ մեր ունեցած լիազօրութիւնը։ Բայց իրականութեան մէջ այդպէս չէ։ Երբեք այդպէս չէ։ Շատ կարեւոր օրինակ մը կայ Հին Կտակարանի մէջ, Յոբը, որ Յոբի կեանքին մէջ ամէն տեսակ բարիքներ եւ օրհնութիւնները լեցուն էին եւ ամէն բանով օժտուած էր, եւ կը կարդանք, որ յանկարծ, յանկարծ ամէն բան կորսնցնելու սկսաւ։ Գուժ լուրը յաջորդեց միւս գուժ լուրին։ Մէկը եկաւ եւ գուժ լուր տուաւ, յաջորդը եկաւ եւ 24 ժամ չի տեւեց, իր ունեցած ամէն ինչը կորսնցուց։ Հաճիս մէկ հատ Յոբին կօշիկին մէջ եղիր։ Չէ, չէ, մի մտներ, որովհետեւ հիմա այս օրերուն հաւատացեալները անձնասպան կ'ըլլան։ Depression-էն անձնասպանութեան մէջ կը մտնեն։ Հեչ մի մտներ։ Բայց մէկ հատ երեւակայէ։ Յոբ չէր հասկնար ինչ կ'ըլլար։ Լուր չունէր ինչ կը պատահէր։ Իրականութեան մէջ ի՞նչ կար երկինքի մէջ։ Հոգեւոր պատերազմ կար։ Որու միջեւ։ Սատանային եւ Տէրոջը միջեւ, Աստուծոյ միջեւ։ Գիտէք, Սատանան ելաւ եւ սկսաւ այսպէս յոխորտալով, հպարտանալով ըսելու. «Դուն այս անձը, որ կ'ըսես արդար է, ճշմարտասէր է, ուղղութիւնը կը սիրէ, անշուշտ, անշուշտ թէ այդպէս է, ինչու, որովհետեւ անոր շուրջը քու պահպանութեանդ պարիսպները քաշած ես, եթէ այդպէս ըլլայ, ո՞վ քեզի չպաշտեր, ո՞վ քեզի չերկրպագեր»։ Հիմա չեմ գիտեր Աստուած իրեն ինչ պատասխանեց, բայց իմ այս պարզ, համեստ, տկար խելքովս, մտքովս, եթէ ես ըլլայի իրեն, Տէրոջը տեղը, պատասխանս ասի պիտի ըլլար։ Եւ ես ձեզի վստահեցնեմ, որ Աստուած շատ աւելի զօրաւոր պատասխան ունի։ Երբ որ Սատանան եկաւ եւ այդ վիճակը ստեղծեց, առանց պատճառի քեզի չպաշտեր, առանց շահի քեզի չպաշտեր։ Ես եթէ ըլլայի Տէրոջը տեղը, պիտի ըսէի, որ դուն, երբ երկինքն էիր, եւ որեւէ մէկ պատճառ մը չկար, երկինքի մէջ մեղք չկար, անօրէնութիւն չկար, իմ փառքիս ներկայութեան մէջ ամենէն գեղեցիկ ստեղծուած վիճակին մէջ էիր։ Այս բոլոր մթնոլորտին մէջ դուն զիս չկրցար պաշտել։ Իմ այդ ծառաս, այս նեղութեան, այս դժուարութեան, այս երկրաւոր կեանքին մէջ, որ անարդարութիւնով լեցուն է, ինծի կը պաշտէ։ Ինք միլիոն անգամ քեզմէ աւելի լաւ է։ Միլիոն անգամ։ Սատանան ամէն բան ունէր իր շուրջը։ Մեղք չկար, անօրէնութիւն չկար, ապականած մթնոլորտ չկար, անարդարութիւն չկար եւ չկրցաւ պաշտել։ Չուզեց պաշտել։ Իսկ դուն եւ ես այս երկրին վրայ, այս չար աշխարհին մէջ, մեր ամենէն դժուար պարագաներուն մէջ, Յոբին նման, երբ շատ անգամ յուսահատեցաւ, շատ անգամ ընկերները վրան ճնշեցին եւ զինք, ըսենք, վար ձգեցին, յուսահատութեան մէջ ձգեցին, անոնց մէջ իսկ Աստուած երբ կը նայի քեզի, մէկ բան կը տեսնէ, քեզմէ յոյս կայ, սատանայէն յոյս չկայ։ Քեզմէ միշտ յոյս կայ։ Անոր համար հիմա քեզի այս բոլորը ըսելէս ետք բուն խորհուրդը պիտի տամ։ Լաւ լսէ։ Երբ որ շատ անգամ քու կեանքիդ մէջ պարագաները քեզ կը պզտիկցնեն եւ վար կ'առնեն, դուն կը տեսնես որ այն ակնոցով, որ դուն քեզի կը նայիս եւ կ'ըսես. «Ես կը կորսնցնեմ»։ Այն պարագային, որ դուն կը պզտիկնաս եւ կը փոքրանաս, մէկ բան կ'ուզեմ որ ըսեմ քեզի, որ սատանան երբեք չ'ուզեր որ դուն տեսնես, որ այդ քու փոքրանալուդ մէջ Աստուած կը մեծնայ։ Աստուած կը մեծնայ։ Աստուած մեծարելու լաւագոյն կերպերէն մէկը, երբ դուն կը փոքրանաս, երբ դուն կը պզտիկնաս, եւ շատ անգամ քու կեանքիդ մէջ շատ մը բաներուն վրայ քու քոնթրոլդ կը կորսնցնես, յանձնառու կ'ըլլաս շատ մը իրավիճակի, որ թերեւս չէիր փափաքեր, Յովհաննէսի նման, բանտին մէջն ես, շղթաներ կան, դուռները երկաթէ գոց են եւ չես կրնար բան մը ընել։ Քեզի մէկ բան ըսեմ, երբ այդ Յովհաննէսին ցածնալը եւ իջնելը եղաւ, Յիսուս Քրիստոսին ելլելը եւ բարձրանալը եւ յայտնուիլը եղաւ։ Okay։ Երբ որ քու կեանքիդ մէջ այդ բոլորը կը պատահին, եւ երբ դուն կը հասկնաս այս մէկը, նայիր, երբ որ կը հասկնաս այս մէկը, որ քու փոքրացումիդ մէջ Տէրը կը մեծնայ, ուրախութիւնով կը դիմաւորես։ Ուրախութիւնով կը դիմաւորես այդ մէկ, այն բոլոր պարագաներուդ մէջ ուրախ կ'ըլլաս, գանգատը, տրտունջքը սրտէդ դուրս կ'ելլէ։ Կը լքեն քեզի, որովհետեւ գիտես որ երբ որ դուն այդ կացութեան մէջն ես, իջած ես, վարն ես, Աստուած վեր է։ Նայիր, կրնա՞յ ըլլալ որ դուն Աստուծոյ կեանքի մէջ զինք բարձրացնես։ Երբեք։ Դուն չես կրնար Աստուծոյ ունեցած փառքին եւ ունեցած իշխանութեան վրայ մէկ դիզէն բան մը աւելցնես։ Ինչի՞ մասին կը խօսիմ։ Երբ որ դուն կը ցածնաս, ինքը կը բարձրանայ, կամ Յովհաննէս Մկրտիչ ինչի՞ մասին կը խօսի։ Գիտէ՞ք ինչ է։ Այն է, որ Աստուծոյ անունը կը բարձրանայ ներկայ մարդոց մէջ, ներկայ ժողովուրդին մէջ, եւ երբ որ Աստուծոյ անունը կը բարձրանայ, մարդիկ զինք կը տեսնեն փառաւոր Աստուած։ Այն է մեծագոյն շահը թագաւորութեան մէջ, երբ դուն կը փոքրանաս եւ կը պզտիկնաս։ Բան մը կ'առնե՞նք։ Ալէլուիա։ Անոր համար, սիրելի քոյրս եւ եղբայրս, քու ներկայ վիճակդ Աստուած կը նայի եւ կը քաջալերէ քեզի, կ'ըսէ. «Դուն աւելի լաւ ես, քան դուն քու անձիդ հանդէպ համարում ունիս»։ Հիմա պիտի խնդրեմ, որ քու համարումդ քու անձիդ նկատմամբ բարձրացնես։ Եթէ ըսած էիր, որ ես բան մը չեմ կրնար ընել, ես անօգուտ մէկն եմ, useless եմ, բաներ կան, որ ձեռքէս կորսնցուցած եմ, ինչ որ կը պատահի, եւ ես այլեւս բանի մը չեմ ծառայեր, Տէրը կ'ըսէ. «Բարձրացուր քու տեսողութիւնդ քու անձիդ նկատմամբ։ Դուն աւելի լաւ ես, քան ես»։ Եւ երկրորդ, քեզմէ վազ չեմ անցնիր։ Դուն ինծի համար շատ կարեւոր ես։ անփոխարինելի ես։ Չինացի զոյգ մը պիտի չստեղծեմ, նոյնիսկ գիտնամ որ անոնք օձը պիտի ուտեն, ես քեզի ընտրեցի, ես մատս քու վրադ դրի, դուն ես ինծի համար կարեւորը։ Եւ երրորդ, երբ այս բոլորին մէջէն կ'անցնիս, լաւ գիտցիր, որ քու վար իջնելդ կը նշանակէ Աստուծոյ անունին փառաւորուիլը։ Երբ որ այս տեսանկիւնէն կը դիտես, մխիթարութիւն ունիս, խաղաղութիւն ունիս, կը հաշտուիս։ Կ'ըսես. «Տէր, դուն կը փառաւորուիս, դուն կը բարձրանաս, օքէյ, ես կը խոնարհիմ, ես կը պզտիկնամ, ես կը ցածնամ»։ Ամէն։ Ամէն, սիրելի եղբայրներ, քոյրեր։ Եկէք մեր գլուխները խոնարհեցնենք։ Ես սրտիս մէջ յստակ կը տեսնեմ, Աստուած այսօր մեզմէ ոմանց յատուկ կը խօսէր։ Հալելույա։ Թերեւս այս ժամանակին մէջ անպտուղութեան շրջանի մը մէջն ես, անապատային շրջանի մը մէջն ես, նոյնիսկ հոգեւոր ծառայութիւն ընելու փափաքդ նուազած է, ախորժակդ կորսնցուցած ես, ուժդ դադրած է, տկարացած է։ Տէրը քեզի այսօր երկնքէն, երկնային պատուհանները եւ դռները բացած, այսօր երկնքէն կ'ըսէ քեզի. «Դուն աւելի լաւ ես, քան դուն կը կարծես թէ ես»։ Դուն շատ կարեւոր ես ինծի համար եւ անփոխարինելի ես։ Նոյնիսկ եթէ կեանքիդ մէջ վայրէջք կայ, մահուան շուքի ձորին մէջն ես, ես եմ որ կը բարձրանամ, ես եմ որ ամէն բանի վրայ հակակշռող Աստուածն եմ։ Քաջալերուիր այսօր։ Թերեւս ոմանք, որոնք քու շուրջդ էին, քեզ մեղադրեցին քու այս վիճակիդ համար։ Թերեւս քեզի ըսին, որ աս բոլորը կ'ըլլայ, որովհետեւ դուն մեղքի մէջ ես, որովհետեւ դուն սխալ ըրիր, որովհետեւ դուն այս ըրիր կամ այն ըրիր։ Տէրը կը դառնայ քեզի կ'ըսէ. «Դուն շատ կարեւոր ես ինծի համար»։ Քաջալերող խօսքը Տէրոջը, որ ոչ թէ միայն մարգարէ ես, հապա մարգարէէ ալ աւելի ես։ Ոչ թէ միայն իր զաւակն ես, հապա իր ընտրուած, յատուկ, իւրայատուկ զաւակն ես։ Եւ քեզմէ երբեք վազ չ'անցնիր։ Երբեք իր հաշիւներէն դուրս չես։ Եւ եթէ կ'իջնայ կեանքիդ մէջ շատ մը բաներ, Աստուած անիկա կ'օգտագործէ իր անուան փառաւորուելուն եւ բարձրանալուն։ Եւ աս խաղաղութիւնը կ'ուզեմ, որ այսօր իւրաքանչիւրը ձեր սրտերուն մէջ առնէք։ Եթէ այս պարագաներուն մէջն էք եւ մինչեւ հիմա չէիք հասկցած, Յովհաննէսին նման թերեւս գայթակղութեան այդ ապրումները, զգացումները ունեցած էիք, Տէրն է որ կը փառաւորուի քու կեանքիդ մէջ, Տէրն է որ կը բարձրանայ քու կեանքիդ մէջ։ Յուսա իրեն եւ շարունակէ սպասելու։ Հալելույա։ Եթէ կայ մէկը, որ կը զգայ, որ այսօր Տէրը իրեն խօսեցաւ եւ պէտք ունի այս ծանր բեռին ուսերէն թօթուելուն, խօսքին միջոցաւ Տէրը քեզի յայտնեց, արթնցուց, եւ այդ բեռը, որ վրադ է, կ'ուզես վար ձգուի, ոտքի կեցիր եւ աղօթեմ քեզի։ Եւ Տէրը այսօր կը գործէ, Տէրը կը գործէ մեր եկեղեցիին կեանքին մէջ, մեզմէ իւրաքանչիւրին կեանքին մէջ։ Այդ բեռը մեղաւոր զգալու, անարժան զգալու, անպէտք զգալու, այդ հոգին Տէրը կը փշրէ, վար կը ձգէ եւ քու մէջդ կը հաստատէ արդարութեան եւ ճշմարտութեան հոգին։ Աւելի լաւ ես, քան որ կը կարծես։ Եւ շատ կարեւոր ես եւ անփոխարինելի ես։ Նոյնիսկ կեանքիդ մէջ այս օրերուն պզտիկցած ես, փոքրացած ես։ Տէրը անիկա բարիի գործակից կ'ընէ եւ իր անունը կը փառաւորուի եւ կը բարձրանայ։ Տէրը խաղաղութիւն կ'ուզէ դնել սրտիդ մէջ։ Խաղաղութիւնը, որպէսզի այդ խաղաղութիւնը քու սրտիդ մէջ կարենաս տեսնել, Յոբի նման չըլլալ, որ տեղեակ չէր ինչ կ'ըլլար։ Դուն հիմա տեղեակ ես, որովհետեւ շնորհքի մէջն ենք, որովհետեւ խօսքը ունինք։ Չարը քու մասիդ չարախօսութիւն կ'ընէ, Հայրը քեզմով կը պարծենայ։ Մարգարէէ աւելի ես։ Ծնածներուն մէջ քեզմէ մեծը չկայ։ Քու անձիդ նկատմամբ քեզմէ լաւը չկայ։ Դուն իւրայատուկ ես։ Հալելուիա։ Եթէ վարն ես, Տէրը քեզի հետ է, իր փառքը բարձրացնելու։ Հալելուիա։ Շնորհակալ եմ քեզի, ով Տէր։ Եթէ ուրիշներ կան, կ'ուզեն միանալ։ Հալելուիա։ Հալելուիա։ Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Հալելուիա։ Եթէ ունինք քոյրեր, եղբայրներ, որոնք կը հետեւին մեզի եւ կ'ուզես դուն ալ միանալ այս աղօթքին, ձեռքդ վեր առ։ Գիտեմ, որ դուն տեղդ նստած ես, կրնայ ըլլալ կը դիտես, բայց ձեռքդ վեր առ նշանի համար, Տէրը թող տեսնէ անիկա։ Եւ կ'ուզեմ այսօր աղօթել ձեզի եւ այս քաջալերական պատգամին ընդմէջէն Տէրոջը խաղաղութիւնը ձեր սրտերուն մէջ հանգչի։ Յիսուսի անունով, Տէր, երկնքի պատուհանները բաց են, ով Տէր։ Կը տեսնենք, Տէր, այն անձրեւները օրհնութեանդ, որ կը հոսին եւ կ'իջնեն, Տէր, այսօր եղբայրներուս եւ քոյրերուս կեանքին վրայ։ Դուն մեծագոյն քաջալերողն ես իւրաքանչիւրիս, ով Տէր։ Չկայ քեզմէ աւելի մեծ քաջալերող մը։ Եւ այսօր մեր ականջները լսեցին, ով Տէր, թէ դուն մեզի նկատմամբ ինչպէս կը նայիս։ Լաւագոյն պատկերացումը ունիս մեզի հանդէպ։ Եւ շնորհակալ ենք քեզի, ով Տէր։ Կ'աղօթեմ, ով Հայր, եղբայրներս եւ քոյրերս, որոնք այսօր ոտքի կանգնած են, ով Տէր, երկնային պատուհաններդ բացուին եւ անոնց վրայ հանգչի քու խաղաղութիւնը, Տէր Յիսուս, որ խոստացար, Տէր։ Այն խաղաղութիւնը, որ այսօրուայ խօսքդ համոզեց իրենց, ով Տէր։ Հասկցան, Տէր, տեսան ճշմարտութիւնը եւ իմացան, ով Տէր։ Թող քու խաղաղութիւնդ անոնց սրտերուն մէջ հանգչի այսօր, որպէսզի գիտնան, ով Տէր, որ իրենց, Տէր, փոքրանալովը դուն ես որ կը փառաւորուիս եւ կը մեծարուիս։ Եւ իրենց ցածնալովը դուն կը բարձրանաս, ով Տէր։ Եւ այս բոլորին մէջ, ով Տէր, դուն տակաւին իրենց կ'ըսես. «Դուն աւելի կարեւոր ես, դուն աւելի լաւ ես, քան կը կարծես։ Եւ դուն շատ կարեւոր ես եւ անփոխարինելի ես ինծի համար»։ Տէրոջը խօսքը այսօր քեզի այս խօսքերը կ'ըսէ։ Հալելուիա։ Քաջալերուիր, քոյրս եւ եղբայրս։ Այս մեծագոյն քաջալերութիւնը, որ երբեք չես լսած, Տէրոջմէն կու գայ քեզի այս առտու։ Հալելուիա։ Շնորհակալ եմ, Տէր, քեզի։ Շնորհակալ եմ, ով Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի, փառք քեզի։ Դուն, Տէր, քու ներկայութեանդ մէջ կը գործես։ Եւ կը հաւատամ, որ, ով Տէր, այս պահուն, Տէր, ճնշումներ եւ, Տէր, բեռի պարկեր ուսերէն վար իջան, ով Տէր։ Յիսուսի անունով այդ պարկերը ուսերէդ վար ինկան։ Յիսուսի անունով մտքի վրայ գտնուող ճնշումները այսօր կ'ազատագրուին։ Յիսուսի անունով անոնք բոլորը կը թողուն քեզի։ Յիսուսի անունով ներքին տագնապները, տրտմութիւնները այս պահուն բոլորը կը թողուն եւ Տէրոջը խաղաղութիւնը քու սիրտդ կը գրաւէ։ Տէր Յիսուս Քրիստոսի խաղաղութիւնը քու սիրտդ կը գրաւէ։ Այսօր ամէն տեսակ բանտի ապրումներէն, զգացումներէն, երեւակայութիւններէն կը յայտարարեմ ազատագրութիւն Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Հալելուիա։ Հալելուիա։ Ազատագրուած ես։ Եւ եթէ այդ բոլորը, որոնք քեզ վար կը ձգեն, քու ֆիզիքական ցաւերդ են, հիւանդութիւններդ են, այս պահուն Յիսուս Քրիստոսի անունով կը հռչակեմ կատարեալ, ամբողջական, լիակատար բժշկութիւն քու մարմնիդ վրայ։ Յիսուսի անունով բժշկուած ես, Յիսուսի անունով առողջացած ես։ Կատարեալ կերպով, Յիսուսի անունով։ Հալելույա, հալելույա, հալելույա։ Տէր, այս բոլորին մէջ կ'ուզենք քու անունդ բարձրանայ։ Տէր, քու անունդ փառաւորուի։ Մենք վար կ'իջնենք, դուն վեր բարձրացիր։ Մենք կը ցածնանք, դուն բարձրացիր, ով Տէր։ Հալելույա։ Փառքը քեզի, ով Տէր։ Միայն քեզի, ով Տէր։ Դարեր անվախճան։ Յիսուս Քրիստոսի անունով կ'աղօթեմ։ Ամէն։ Եկէք զօրաւոր ողջոյն մը եւ մեր ուրախութիւնը արտայայտենք մեր Տէրոջը, մեր Տէրոջը։ Հալելույա։ Այո, այո, կ'ուզեմ զօրաւոր, զօրաւոր։ Տէրը մեծամեծ գործեր ըրաւ այսօր։ Անոր անունը սուրբ է քու կեանքիդ մէջ։ Ամէն։ Ստացիր հաւատքով, ընդունիր հաւատքով եւ ողջ փառքը Տէրոջը թող ըլլայ։ Շնորհքը ձեր բոլորին հետ։